Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pa 3 June 2025 programu yachidzulo kukulandirani lero muli ndi ine Robert Edward. Tasangalala kuti mulinso pamenepo kuchaya lamya kapena kukonzekera kuti muchaye lamya kutumiza SMS komanso kukhalanso kuti muli pa Facebook live. Tipafuna tipemphe ndithu kuti ngati nkotheka tatiyeni titayimba mafoniwo titatumiza ma SMS ngakhale pa WhatsApp kumene komanso live pa Facebook page pathu tikhale tilipo pamenepo ino ndi ife kukambirana bwino lomwe nkhani imene tikukambirana tsiku la lero imene tikuyipitiriza kuchokera ku nkhani imene timakambirana tsiku ngati lomwe lino sabata latha. Tsopano tili mwezi wa June ndipo kuchokera pano kufika pa 10 June 2025 patsala masiku okwana 6. Ndiye kufikira tsiku la lero tikukamba kuti boma silidalankhuleko chindunji kuti kodi kumene kuchitikire mwambo wokumbukira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Klaus Chilima zikachitikira kuti. Izizi zikuchitika pamene boma kapena akubanja adanena ndithu monenetsa kuti ayo mwambo wawo akachitira kuja ku Nsipe. Ndiye boma tinalankhulana nalo kudzera muneneri wake Moses Kunkuyu limene linali lachinayi. Ndiye anatitsimikizira kuti boma lakwanitsa ndithu kuchita zokambirana ndi mabanja onse komanso lafunsa maganizo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Ndiye lachinayilo adati apereka kuti kodi programu yake ikhala yotani ya boma lachinayilo kapena mawala ake limene dali lachisanu. Koma kufikira tsiku la lero sadatiuze komanso mwina ino ndi mboni simudaoneko pena pake pamene boma lalena kuti programu iyo akumbukira amene adataya miyoyo yawo pa 10 June kuja ku nkhalango ya Nthungwa ena mangoti kuchikangawa pa ngozi ya ndege awakumbukira motani. Koma tu boma likuyenera kuti lipange chiganizo ndipo mukuona kuti chiganizo chake chikhale chotani tsopano ndinkani imene tikukambirana tsiku la lero. Ndiye ndimafuna kuti tisapereke maganizo pa nkhani za maluwa koma timve kuchokera kwa Moses Kunkuyu eni ake zimene adatiyankhula ife lachinayi pa 29 May 2025 titawafunsa kuti koda boma mpaka pano bwanji simukunena kuti kodi mukachitira kuti zokumbukira kapena mwambo wokumbukira anthu amene adatisiya pa 10 June. Awatu ndikuphatikizapo the late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima adatiuza ndithu kuti iwowo amaliza komanso zokonzekera zofunsa mafunso kufunsa maganizo anthu ena awafunsanso koma mpaka pano sitidamve boma likunena. Ndiye tifuna tingomva kaye kuchokera kwa Kunkuyu kuti tidalankhulana nawo motani ngakhale tidalankhulana nawo mchingerezi koma tidalankhulana nawo ndithu adatipatsa mwayo kuti tiyankhulane nawo. Ndipo tsiku la lero mwayo umenewo sitidawupeze kamba kuti iwowa anali munthu otanganidwa komano tifuna tikuonetseni kuti tidalankhulana nawo zotani Kunkuyu lachinayi lapitali. It's a question of us together jointly mourning the departed, which who included the late Vice President. True. So we have been discussing, and the discussions were not mainly to say who suggests what, but together how do we do this. Yes. So there are many players that are involved. You know, SKC was not just a family person, he was the vice president of the country, he was a religious person, he was a social person, he had friends. So just in the same manner that we mourned him, we would want to remember him and the others in the same fashion. So where you are discussing these kind of things, there would be so many suggestions. Just like when Robert Edward dies in the next 70 years, akujimuna azana family akujimuna ena kati kamwe ujikazi ena tukulawa aya kukhala kwa America. So anyone can suggest anything, but at the end of the day mmagwirizana kuti amalirowa amodzi tika malamodzi kapenanso kukumbukirako tikumbukira malamodzi koma you know the whole country will be remembering these people that died, and definitely we cannot rule out the possibility of my remembrances kuchitika malosiyana because it's the once off thing. Bwanji mutaitsata bwinobwino choncho kuchokera kwa olemekezeka Moses Kunkuyu amene anatiyankhula pa nkhaniyi
adati yankhula lachinayi ndi mukuyankhula wawo adati lachinayi lomwelo madzulo kapena mwina lachisanu akhala atatulutsa kuti kodi programu ya boma pa nkhani ikhala yotani, zimene mpaka pano ife sitidamvepo. Ndi tikufuna titenge maganizo anu. Bomali sitilikumbukira achilima okha, likhale likukumbukiranso anthu ena amenenso adataya miyoyo yawo pa ngozi yomweyo. Ndi litani ino tsopano kuchita kwake popeza awa akubanja achilima adanena kale ndithu kuti ifeyo tikapangira kuja kunsipe. Izozo zidachitika tsiku ngati lomwe lino kudali mkumano ndithu umene udachitika pakati pa aboma komanso akumawanja amene adakhudzidwa ndi ngozi imeneyo. Ndipo chimene chidatuluka tsiku ngati lomwe lino sabata latha idali choti akuti mawanja adawauza aboma kuti asakachitikire mwambo wawo owakumbukira anthu amene adataya miyoyo yawo. Mwambo umene usakachitikire kumalo kumene kudachitikira ngoziyo, koma akaonetsetse ndithu kuti mwina akapangire pena kamba kuti akhuzosokoneza kafukufuku. Tilithandize boma maganizo bwanji pa nkhaniyi, ngakhala kuti ati maganizo adafunsa kale koma chiganizocho sakunena. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya inu. Taswera. Amaseko takulandirani mpulogalamu iyi. Zikomo kwambiri. Kutengera kuti okumbukiridwa pa 10 Juni pa sikuti ndachilima okha, palinso anthu ena amene adataya miyoyo yawo mu ngozi imene ija. Boma litani? Boma lingokhala pasi tere asavutike soyi. Chokhalira pasi sinde kuti anthu awawa 9 wankuyamba kufa. Tinaonanso a vice president wawo achipani cha MCP mu nthawi wa Mboma Asidikimia. Asidikimia adekidwa m'manda achakwera ali Malawi muno mpaka maliro aja anatha, mpaka lero achakwera amapita kumwera okendera ng'ombe zawo zija muchasanganama kuti akatenga sitima amafuta mtunda akodali umene ojomera ateka Asidikimia, mpaka lero asanakafike dzenje limene adalowa Asidikimia ukangoona nthumbira chabe. Nthawi imene ija Amaseko idali nthawi yovuta chifukwa idali nthawi ya COVID-19. Boma nkuti litatulutsa ndondomeko kamene malamulo oti zitsatiridwa kuti tisafalitse. Ndesi kuti Verani kaya Edward. Imani pamenepo maliro ajatu Asidikimia ndi Livingstone Belekanyama nduna zawo zimenezere. Sikuti adazilowetsa okha mkhofini ayi, adalowetsamo ndi wanthu plus kunyamula kupita kumudzi kwawo kukafika mpaka kumanda. Kodi iwo amachita mantha ndi COVID, temene ankalenga boma anzawo sankauza kuti kuli COVID zimene ziteti mekayi iwo mesaja nkakana ndeti sakambe zimenezo koma tikambe zaifa imene lero tiwoyankhula. Ineyo nona ngati kuti boma ilili azimayi akamaphika nyemba amanena kuti akhala madzawo amodzi kuti lithire mchere. Ndipo mene lofunika lithira mchere kuti mwina limve. Ineyo nona ngati kuti iwowa asavutikenso nkuyenda kapena kupita kuchikangawa. Malawi muno mwachitika ngozi zambiri kwambiri. Bwanji sapita kochitikira ngoziwo akapiteko lero kuti chani zomwe zija limakambaso lachinayi kana lachiwiri zimene zizo. Nde ineyo nawo nonena kuti muchatidanenera kuti asononge ndalama ya boma. Kumalawi kuno kuli mavuto ochuluka osati masewera. China chilichonse chimene pano pati kuchigwiritsa ntchito nchinthu chovuta. Bwanji ataona kuti ngati ndalama zimene angathire mafuta magalimoto awo aboma upita kuchikangawa. Bwanji atangulowetsa mwina kaya kuchipatala kaya ndalama zimene zonyamula pano pankupititsa kwa dimake kuja adalengeza mitengo sakugula kuja ndalama zimene zidzigwira ntchito ili zidzigwira ntchito imene. Komanso ineyo chikulire changa ndisanaone munthu kuti wafera pa msewu nkumakapanga chikumbutso cha pa msewupo zimenezo Malawi muno mulibe tionerewo yawa. Chifukwa ngati chikumbutso timapita pa chipilala chimene munthu yoti dammangira kukakumbukira ngakhale patatha zaka 100 anthu amakumbukiridwa. Timakumbukira amaliriri chaka chilichonse timapita pamene adamanga chipilala nanga amakapita kumene anthu amaphedwera ngati amakafika pa chipilala nkukayala nkhata. Ndiye awa ngati afuna achite nawo mwambo angufelera apite kumene munthu adayikidwa. Koma zopita kuchikangawa ine ndifuna iwo afuna akasokoneze china chake kumeneko. Chifukwa malipoti amene achadatuluka ndege samveka pang'onong'ono pomwe achimwendo panda. Chabwino Amaseko mwina
apa palaini paso tili ndi Benedicto Kondowe yowa ndi katswiri wa ulamuliro wabwino tikhaleso nawonso tikumva maganizo awo koma inuyo mukupitiriza ndithu amaseko ndimangofuna ndalandire Benedicto Kondowe nawonso ali palaini pa Kondowe mwandimva ine ndikukumvani chabwino pano tikulankhulana ndi amaseko yowa achayalamya akuperekanso ndithu maganizo awo ndeti nati musasunthe pamene mulipo mwinanso timvere limodzi maganizo a amaseko kuchokera kukasungu kuchamama ndiye amaseko ndimafunsa kuti mwina boma likutero chifukwa nanga tikangoti boma lipite kunsipe kunchewu nanga anthu enawa amene nawonso adata moyo pamenepo ndi zikhale motani sizikhangata kukondera nanga si ndi boma atwiri ya choyambilira Benedicto Kondowe muli bwanji ine ndili bwino inuyo muli bwanji amaseko ndili bwino choyambilira timakunyadirani zimene mumankhulirapo zokhudzana ndi dziko lathu lino ihede ndiye ineyo nona ngati kuti boma linyamuke lipite kumene kuja kukaona malo amene adachitidwa ngozi pakali panopa ndipo satheka chifukwa zinthu zimenezi mu nthawi imenejayo amasaka ndege imeneja amati kumalowo yagwera kuchikangawa nkokhwitima kodi lero nena kuti kumalo kuja adakalambula adagwetsa milengo yokhwitimayo kuti iwo akafikeko lero chifukwa zimene aganiza abomazo zinafunika mu nthawi imeneja ndege ija ayipeza adakalengana phulu yonse yabomayo kunyamuka kukafika kuti nzathu wathera pano koma akaona kumene kujolo chidutsa cha ndege pano petu umaona nzithuzi adachotsako china chilichonse kodi adzikati chiyani popeza ulira munthu makalira chinthuyo ukuchiona kuti chilipoterepa Benedicto Kondowe ndi mjewa ndi Malawi inenso ndi Malawi kodi chikhalidwe chathu tachiyika kuti boma lidzikakumbukira malo angozi ngati kuti ngozi imene titaonako mwachitsanzo ku Mozambique president woyamba wakumene kusomola mashero ineyonse anamvera kuonena kuti dziko la Mozambique lanyamuka kupita kuphiri kumene kuja kudakagwera ndege imene ija mpaka lero amangokumbukira anu akewo kuti tikukumbukira pa chiliza chake chimene iye adakamuyikira osati kumalo kumene adakafera munthu uja ayi Amalawi kuti chikhalidwe atachiyika kuti chabwino amaseko 30 seconds muliunikire bwanji boma ineyo boma ndilunikire onena kuti zinazi asamachite ngati wana kuti akupanga masanje chifukwa kunyamuka ku Lilongwe kupita ku Chikangawa ndi mamiliyoni ambiri amene athire mafuta kukakhala anthu amene sikuti takangopita ukaona akukapanga ndalama yowajawo chifukwa akayenda amapeza ndalama amadalawasi kodi amalawasi amene watuluka munthu malandani mese titulutsa ndife tomwe Amalawi amene lero tikuzunzika chifukwa ineyo ndingomaliza onena kuti kumeneko asapite chifukwa ndikuononga katundu wa dziko la Malawi Amalawi amene leloli akudziluma okha mnofu wawo kamba ka boma limeneli la MCP zikomo kwambiri amaseko kuchokera kukasungu kuchamama Benedicto Kondowe amenenso ndi wapampando wa bungwe lija la National Advocacy Platform iwowanso ndi mmodzi mwa anthu amene amachita za malamulo mdziko muno ndaloya ndithu tikulandireni mpulogalamu yathu ya chidzulo Kondowe kachikenanso zikomo kwambiri Edward nkhani ndi imeneyi boma silikunenabe kuti kodi pulogalamu yake ndi yotani tangotsala ndi masiku 6 banja la Chilima lidaneneratu kuti ife tidzachita zinthu zathu kunsipe nde mutu wathu walero tikuti kodi boma litani potengera kuti anthu amene ayenera akumbukiridwe si malemu a Chilima okha palinso anthu ena litani kuchita kwake Kondowe zikomo kwambiri Edward moyamba ndimafuna ndisindike kunena kuti tsiku limene tikukambirana ndi tsiku limene amalala anzathu wochuluka kwa kuphatikizapo vice president former vice president Dr. Saulos Chilima adataya miyoyo yawo Achilima pawokha anali ndi mbali ziwiri anali vice president wa dziko komanso anali munthu wa banja lake ndiye nkhani yokuza iwowo tikuyene tiyang'ane magawo onse awiri kuti mtsogoleri wa dziko komanso
munthu wa pabanja. Mwinaso panalinso gawo lina lachitatu Kondowe mwina ngati a president a chipani cha UTM analinso munthu wa mpingo. Yes. Koma ndimagwira magawo awiri wachifukwa chonena kuti nkhani imene tikukambirana ikukhuza magawo awiri. Chabwino. Position ya boma ndi position ya kubanja. Ndiye ndi chinthu chovuta kwambiri ine ndikumvetsetsa kunena kuti chifukwa chani boma ndikutenga nthawi kuti lipange chisankho. Chifukwa chonena kuti ngati mwambo umene ungachitikire kunsipe ndiye kuti tikulemekeza tsiku limeneli kwa chilima wokha wosati ena amene nawonso adataya miyoyo yawo. Nkhani yoyamba ndi imeneyo. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti ngati boma lingapange chisankho chonena kuti apite ndikukakhala ndi mwambo kuchikangawa, ndiye kuti kumbali ya boma sakakhala nawo kunsipe, ndiye kuti mwina akubanja atha kudandaula. Mwina ndichonena kuti kodi zingakhale zotheka kuti pa tsiku limodzi limene mwina tidataya miyoyo anthu 5-6 ndikugawa atsogoleri a boma kumapita kwina kulikonse kumene akupitwa ndi tsiku limene nanga ndondomeko yake ikhala yotani logistics. Kuti ena akapezeka ali kubalaka kwa mayi Shanil Muluzi, ena akapezeke kunsipe zikhala bwanji. So ndikhani yovuta kwambiri kwa ife tikunena kuti chofunikira ndichonena kuti akubanja ndi boma akhale mukukambirana mukulolerana pa systematic compromise imene ingathandizire kuti tsiku limeneli likhale lolemekezeka kwa anthu onse adataya miyoyo yawo. Tikudziwa kuti pakati pakhala zoyankhula zambiri zimene amaseku anakhwizapo malingana ndi mmene zidachitikira. Tivomereze kuti mwina panali pena ndi pena pamene sizinachite bwino, koma ngati dziko tikuyenera tipite patsogolo. Tipite patsogolo ndikuyang'ana kunena kuti kodi chimene tingapange ndi chani, wosati kuti mwina tikhazikike pa zina ndi zina zimene zinali zofowoka. Ndiye nkhani imeneyi ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ifeyo tikadakonda kuti boma ndi akubanja chifukwa panopo mmene zikuonekera ndikudziwa ngati mabanja ena okhuzidwa ali ndi vuto, koma vuto limene labwera poyerayera ndi vuto pakati pa boma ndi banja la malemu Dr. Saulo. Ndiye kuti ndikumene tikuyenera tikonze kuti kodi pangakhale kumvetsetsana kwina kwake kuti dongosolo likhale loyenerera. Inuyo Akondowe mukuona ngati kutakhala kuchita compromise kapena kumvetsetsana kukhozokhala kumvetsetsana kotani, chifukwa sabata latha mbali ziwiri zidakumana kale ndipo adakambirana awo adanena kuti ife tipangabe zathu zakunsipe, anabwerezanso kunena anayankhulanso ndi newspaper ina kuti ife sitikusintha. Aboma akuti iwowo chiganizo apanga atachita konzati ndi mabanja onse komanso anachitanso konzati anthu ena, komano chiganizocho sichikutuluka. Mukuona ngati patakhala zoti pali compromise mwachitsanzo ikhale yotani compromise yake? Akubanja anene kuti yayi basi tipite uku kapena akhale aboma awa. Okay, so compromise imene ndikuganizira ineyo ndikhani yovuta, koma mwina compromise yabwino ndinonena kuti ngati akubanja sakufuna kuti tsiku limeneli akhanga koma alikakhale kunsipe, boma likunena kuti yayi onse wokhuzidwa tikuyenera kukakhala kuchikangawo. Mwina ngati akubanja angalole papezeke malo a neutral kuti mwambo umene ungochitika then akubanja aliyense kubanja atha kukhalanso ndi tsiku lapadera lokakhala ndi mwambo kwa pamanda pamene abale awo adayikidwa. Iko akhala njira imodzi yongoyesetsa kunena kuti pakhale utani kumvetsetsana, chifukwa venyu yonena kuti onse avomerezane kuvuta. Ndiye mwina malo a neutral zita kuthandizira padanena kale kuti tikukambirana za Malemu Saulo Chilima chifukwa anali wamkulu, chifukwa chake mwina decisions amene akuchitika timafuna kuti ayang'ane kwambiri pa iwowo ngati wachiwiri kwa amene anali wachiwiri kwa president. Koma pali mabanja ena amene mwina nawonso zikakhala kuti mwina zangoganiziridwa za Malemu Dr. Saulo Chilima yekha, mabanja awo atha kudandaulanso kuti boma silinachitire ubwino.
Ai akondowe tathokoza zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Mwina mawu anu akozokhala otani kwa Amalawi? Nkhani Amalawi amayitsatira kwambiri, enanso amafuna kulowetsa ndale pa nkhani zimene zili zinthu zosayenerera. Munyengo imeneyi yokumbukira late Vice President Dr. Saulo Chilima, mwezi umene wa Juni, mukhoza kuwalangiza zotani Amalawi pano pa program ya Chidzulo? Waifeyo tukunena kuti malemu Dr. Saulo Chilima anali president watonse. Anali munthu ofunika kwambiri mu dziko muno. Iye siku ino kuti kuchoka kwawo pakati pathu ikhale nkhani ya ndale ayi. Ifeyo tinosangalala kwambiri kuti pena ndi pena dakhala tamva akubanja kuzuzula kuti imfa ya Dr. Saulo Chilima chizakhale chida cha ndale. Ndi mawu amphamvu kwambiri amene kulingalira kwathu zitakuthandizira kuti kuchoka kwawo pakati pathu kukhale kukumbukirabe mpaka kalekale. Chabwino. Ndi munthu amene amakondedwa ndi wina aliyense. Chabwino. Akondowe tathokoza zikomo kwambiri, tinangokugwirirani mchisa, tikuloleni kuti mukagwire ntchito zina zikomo. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Benedicto Kondowe, mmodzi mwa akatswiri amene amalangiza boma pakayendesedwe ka boma kabwino. Tikupitirira ndi program yathu ya Chidzulo live. Mwaswera bwanji? Taswera bwino, kaya mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ajaopa kunchinji kuno. Kunchinji ajaopa. Nkhani ya lero mwayitsatira bwinobwino? Ndayitsatira kwambiri. Litani boma kapena akubanjawa mawanja onse okhudzidwa atani kuti tifike poti tsopano tapanga chiganizo ngati dziko masiku atsala 6? Kangotivuta pang'ono kuti boma lioneka kuti ziganizo zake lupanga mochedwa. Oho. Mambo ndi waukulu kwambiri. Potengera ndi mmene ngozi inalili idakhudza anthu ambiri, potengera manja onse anthu amene andamwalira pamene pati. Komanso kuti anthuwa anali ofunikira zedi m'dziko. Choncho nimaona kuti pang'ono zikuoneka ngati kuti aboma akambopanga chiganizochi pambuyo pone kuti abanja awafikira. Chifukwa sidamve chilichonse kuchokera pamene mbuyo mosemo akubanja asanapite kubomako. Sidamve chilichonse chofotokoza kuti akhala ndi mwambo kapena pachitika chani, sidamve chilichonse. Chabwino. Chifukwa ndinena kuti abomawa akuoneka ngati kuti angoyamba programu chifukwa choti amva kuti akubanja akukonzekera chisi. Pamene pakulakwika. Koma mwambo ukadakhala kuno kwambiri kuti chiganizochi chidakamba ndi boma ndipo kupeza malo neutral oti tikachitire mwambo umenewo. Chabwino. Mukumbuka ino kuti pamene ngozi itachitika nthawi yoti tiyembekeze kuyika maliro tidakayamba ndi mwambo ku Pingu Stadium kuti tidakachita mwambo wa pa national udachitikira ku Pingu. Zimene zidaoneka umodzi wa tonse tidakachitira kumene kucha mwambo wa anthu amene ali. Zidakakhalanso chimodzimodzi kuti apa adakakhala kuti boma lili kutsogola ndipo likuoneka kuti ludziwa izi luchita adakapanga kala nawo sikuwa pali ma preparations ambiri amene akhoza kufunika kuti mwambo uoneke kuti mukulemerera. Pali anthu amene adangokhudzidwa ndi anthu amene akadakonda kuti akapiteko koma singakane kuti akulengeze kuti ndi mawa ndimane kuti ndinyamuka ndipitako. Sizikatheka mapeto ake anthu ambiri sakapitako. Koma kadakondwera kwambiri kuti boma lidakatilamulira patali kulengeza za chinthuchi. Anthu am'Malawi muno onse Chitipa, Sonsanje, Nkhotakota, Tunchinji onse abwere kumwambo chifukwa anthuwa anali ofunikira zedi mu dziko muno. Koma kufika apa patsopano ndekuti tivomere kunena kuti chinthuchi abomawa sichikuwa alibe nacho chidwi, akungofuna kuoneka kunena kuti zakhudza potengera kuti abanja anena chonchi. Ingolola kunena kuti nthawi yativuta abanja adabwera akambirana zomvekaso ngati mmene mukunenera ngati kuti abanjawa sanangopanga chinthu chimwe yokha ngati akwa Chilima komanso pali kukhudzidwa ndi mabanja ena amene
abale awo adabisiya pangozi yomweyo. So ngati zili choncho ndekuti abanjawa adamvana. Ngati adamvana awawa pomali lilole kuti ife tachedwa tingo kapita kumalo kumene abanjawa adagwirizana nazo kale tosese ngati dziko tikapitaso kuti komweko. Ndikuganiza kuti chimenecho chitokhala chinthu cha nzeru kwambiri ndipo asa neneso za kuchikangawa kucha iyayi sizipereka tanthauzo lilonse tentingopita malo amodzi amene abanjawo adasankhula kuti tikachitire kumwamba. Maganizo anga na amene odu tathokoza zikomo kwambiri kuchokera ku Mchinji. Zabwino zonse zikomo tikupitirira ndithu kulandira maganizo anu. Timakhulupirira ife kwambiri kuti kaya ndi boma bungwe ena aliwonse akamala kupanga ziganizo kupangira chifukwa cha Malawi ndi ife timangopita chindunji pa Malawipo nkomafunsa Malawi ene ake kuti adzipereka maganizo. Nkumathandizana ndithu ngati dziko ndizofunika kwambiri. Tikhulupirira ndithu kuti pakhale chindunji chitachitika tsiku lina posachedwa apa. Chabwino ena apa akutumiza uthenga wawo. Hero atsogo abomawo akungotaya nthawi yawo. Waleke akubanja akapange misa zawozo abomawo apangire manyumba mwawomo. Zingodikira pa 16 September pano atikwana ndipo atitopetsa kunchaukoso asapite. I think mwina maganizo amene yo asada atiuza dzina kuti nda Trintas ku Aero City. Chabwino tikufuna apa zinthu zikhale ndithu za mtendere mmene anafotokozera Benedicto Kondowe kuti bwanji patakhazo kuti pali malo amodzi amene mwina anthu onse akhoza kungokumana pamenepo ndikuchita mwambo okumbukira amene adatisiya ndithu pa ngozi imene idachitika pa 10 June 2024 imene ndithu idachitikira ku nkhalango ija ya Nthungwa ena mangoti kuchikangawa kumene ndithu dziko la Malawi lidataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima. Nde timanena ndithu kuti mukhoza kutumiza message yanu pa SMS, mukhoza kutumiza message yanu pa WhatsApp, komanso mukhoza kupita Facebook page ya Luntha Television tili live pamenepo. Mukhoza kukapereka maganizo anu zimene tikukambirana tsiku la lero. Muli ndi ine Robert Edward, tikhale tikubweranso posachedwa apa tikangoonera izi musatalikire. Jubilee 2025 Celebration Rally pokondolera chaka cha Jubilee ya chembekezo imene mpingo wonse wa Eklesia Katolika pa dziko lapansi ukondolera chaka chino cha 2025 pamutu woti apa ulendo wa chembekezo Pilgrims of Hope. Bungwe la maepiskopi athu kuno ku Malawi linayika pa 7 June mpaka pa 8 June 2025 ngati masiku oti a Catholic Charismatic Renewal ikondolere Jubilee omwenso ali masiku achikondolero chakutsika kwa Mzimu Woyera Pentecost. Kuno Maswera bwanji? Maswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Mr. Nyirongo ndikuimbira ku Nzimba. Mr. Nyirongo ku Nzimba. Yeah. Nkhani lero mwaimva Anyirongo ku Nzimba. Ndayimva sana. Muti nayo bwanji? Ine nkhani mmene ndikuionera ape. Vija boma timanena kuti boma limachedwa kupanga chiganizo mesa mwaziona. Ndiyeno apa mmene zilili apa boma lingopita komweko basi kumene abanja wagwirizana. Kana ngasi boma la tili aliyesa akuziwa kuti ndilazidodo chilankhulo chine. Kukanika kupanga chiganizo ndithu momveka bwino. Ndiye angosatira banja kusiyana kuti apite pa chikangawa iya sizoyenera kupita pa chikangawa. Chabu. Alangola kale anzathu akapita kuchikangawa aononga mabiliyoni ambiri ndithu. Oho. Ndiye angopita kubanja kumene yagwirizana kuchibanjawo. Ndithu asogoleri. Komatu panali mafunso oti banja lake limene apite ndi likhala liti ngasi mawanjawo alipo ambirimbiri. Inde komano zikoza kupeza kuti mina akuchibanja amene anafiredwa wakhala kale pamodzi akambirana. Ndiye zikoza kupeza kuti mina aboma wafunse. Wakubanja kuti niyo program yanu mwapanga bwanji.
Ana si Obama ikanika kupanga shikaniso. Oh. Kuti kunasogolera. Chabwino nsogolere. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri kuchokera ndithu mzinda wa Nzuzu amene onso ndithu akupereka maganizo awo kuti kodi boma litani chabwino ena pangoti maganizo anga ndi oti koma sanapitirize kuti ndi otani tikhope zotale mbaso bwino message yawo mwaswera bwanji taswera dzina mwanso mukimbira kuti ine ndine Mphatso Skelo kukimbira kuno kunchesi Mphatso Skelo kunchesi nkhani ya lero maimva taimva muli nayo bwanji inedu maganizo anga ndikuona kuti nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri chifukwa kuti abomawa akuonesa kuti ali ndi programu imeneyi chifukwa kuti anthu azipani zinani kapena anthu akubanja anapanga kale programu kuti akapange mwambo nde chomwe chikanakhala kuti cholondola ndichokuti iwo abomawo mwina akanadikira kaye kuti anthu amene anayamba kaye programu apange programu yawo then pambuyo akapange programu yono kuti kangawa kucha chifukwa kuti akubanja ndi anthu ena anagwirizana kale kuti ampingo kuti akapange programu ija kusibe yetu chabwino zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu kuchokera kuja kunchezi mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukimbira kuti Kurumpi ya ngati alero mwaimva Kurumpi yainga muno kwambiri muli nayo bwanji nkhani yote onse amene anasaba ngoziyaja ndiza kwambiri ambabe kasi onse aja adafa chifukwa cha chilima okay anakapanda chilima kupita kuifa ya Katambala siwenzi akajagafanya amapeze cha chilima ikinezi chilima ndiye analipa sogolo ena onse anamira bomboza iyo ndiye mwambo ukakachitikira kunsite wachipika kumalo oyemerera ndipo mabanja onse okhuzidwa amene ankapelekeza chilima akafuna ulimwengu banja uchi izo ndizo zidai ayi mabanja yangu onse mabanja yangu andi onse analiyofuza ngachocho onse ya ankapelekeza chilima ndino mambo ukachitikira kunshewu chabwino mukachimena roka zikomo kwambiri Kurumpi zikomo tathokoza zikomo kwambiri awa kuti ndi bwino mambo kachitikire kunchewu kamba kuti ngakhale osale ofunika zimene ndizo londola koma nonsewo akuti adatisiya chifukwa choti ankatsatira chilimawo mwaswera bwanji Alo Hello mwaswera bwanji tasabuno gaino taswera dzina komanso mukimbira kuti chabwino aidula amenewo tipembe ndithu mukamati mukuchaya lami apa mukhale ndithu kuti mwakonzeka bwino ndi mfundo zanu komanso tikhulupirira zoti kuti imene yadukayo akhalenso akubwerera kutipasa maganizo awo apa kuti ndine nkhani ili aboma alakwitsa ndikofunika angolondola kubanja ndine Owen Musa Mbalame from Nchinji chabwino kunchinji tathokoza ifa cha maganizo anu mwaswera bwanji Alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukimbira kuti dzina lanu komanso mukimbira kuti ine ndine kumbuyo kudowa kumponera akumbuyo kudowa kumponera nkhani alero mwaimva nkhani yo naimva kodi nkutani kuti zikhozeke nkhani iyi ine mmene maganizo yanga maganizo yanga yakuti aboma mwambo sakachiri chikangawa iwowa olondole kumene akubanja bakuonza chifukwa imfa ya chilima yokhudza dziko lonse nzedi koma ilisona akubanja ndeyo aboma wakatene ulondola maganizo ya chibanja ngati mutikachitira pakadzana kukhala pamodzi
koma lero iwo sitayi vile kuchikangawo awaona ngatama za Malawi. Chabwino. Ine maganizo anga na amene. Zikomo kwambiri kudowa. Zikomo awakuti ndi mayi Nsendema kubalaka maganizo anga ndioti aboma asapiteko kunsipe akasokoniza mwambowo. Chabwino amene ndi mayi Nsendema kuchokera kubalaka tathokoza tiona apa ena akuti bwanji mwaswera bwanji. Hello. Hello. Mwaswera bwanji. Taswera kainu. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti. Ine Samuel Charles kuno ku Mitundu. Samuel Charles ku Mitundu nkhani lero mwaimva. Chabwino Samuel Charles tikuimbira kuti mwina atadapezanso mpata akhoza kuti chairaso lamya tili pano live kutenga maganizo anu akuti ine Evas kunchisi maganizo anga ndakuti mwambo wa maliro sitichita achibanja kulibe komanso abanja ndi amene amakonza siwa ndiye tonse tipite kumene abanja akonza siwa. Chabwino mwaswera bwanji. Hello mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti. Ine ndi Brighton Kaflama ndikuimbira kuno ku Salima. Brighton Kaflama ku Salima nkhani lero mwaimva. Ine ndaimva bwino nkhani imeneyi. Muti nayo bwanji. Ine nkhani imeneyi ndimaona ngati kuti mujana nene la Benedicto Kondo yaja. Kuti tikaona nkhani imeneyo kapitula pa ndiyo kuda president amene ali wachiwiri nthawi imeneyo. Ndeno ndi munthu wa dziko tikhoza kutero. Ndiye kuti boma litsateza kubanja ndimaona ngati kuti panangofuna ngokambirana mwina pakhale neutral procedure. Kuti ifa ili ngati national event. Not family event. Pamene panafuna kumvetsesana bwino kuti this is a national event not family event. Ine ndimatsindika pamenepo ndithu kuti aboma usakulakwitsa kuti apange zimenezo koma kunangofuna kungomvana bwinobwino ndikusankha neutral press awa akubanja akhoza kupitiriza ndi mwambo wa makandlo koko zosaletsedwa. Chabwino. Koma national event iyo ndiyofunikira kwambiri kwa munthu yona ali president wa dziko lonse la Malawi. Chabwino. Zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji bwana. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti bwana. Ine ndine John Chipeta ku 25. John Chipeta ku 25 nkhani lero mwaimva. Ndaimva. Muti nayo bwanji. Ine mazanga ndioti aboma wasapiteko. Wangatafuna akufuna apiteko ku asapiteko. Ngati apite aende pa magari moto awo. Ngati apite kunsipe ngo apite pa magari moto awo fukwa iwo ndi amene anatenga poso gawo pa zimene zizi. Kwama msiya nzawo uja kuchire kuja kuzifera kwa eka nde apapa ngati apite asaononge ndalama za boma. Apite pa transport yawo kunsipe uko osati kuchikangawa. Chabwino. Ndithu tu bwana wanga. Tathokoza zikomo kwambiri bwana Chipeta. Zikomo. Mwaswera bwanji? Hello? Zikomo chabwino tiona pa ena mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya ino. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti. Chabwino chifukwa cha nthawi apa akutiuzanso kuti nthawi yathu yatithera ndipo 7:30 pakhale pakubwera Faris Chizombe ndi nkhani komano mchingerezi nkhani imene makambirana tsiku lero monga amene timachitira nthawi zonse sikuti amakhala maganizo a Luntha Television amakhala ino Malawi eni yake amene boma mabungwe amene si aboma makampani akamala kupanga ziganizo amala kupangira ino ya Malawi ngati makastomala kapena ngati sonzika zimene ndipo nkhani imene makambirana tsiku lero ndiye kuti kodi boma litani chifukwa boma likuyenera ndithu lichite balance mbali ya achilima komanso mbali ya anthu enanso amene anataya miyoyo yawo pangozi yomweyo pangotsala masiku 6 koma bomalo silidatifotokozere kuti kodi programu yawo ikhala motani ndi anthu apereka maganizo osiyanasiyana ena kuti ayi pangokhala neutral place ena kuti ayi boma lingopita kumeneko kunsipe pamene awa achipeta omaliza awo kuti boma kunsipeko likupita aboma asagwiritsenso ntchito magalimoto
aboma agwiritsa ntchito magalimoto awo. Maganizo anthu osiyanasiyana, koma awa sikuti amakhala ndi maganizo a Luntha Television kapena mkozi wa programu yachidzulo, amakhala Amalawi eni aja amene amatchayalamya pakulowa mpulogalamu iyi, kutumiza SMS, WhatsApp komanso pa Facebook pamene tikhulupirira kuti zimene zakambidwa lero boma lito lako ziwiri zitatu. Kufikira tsiku lina, ndine Robert Edward mwakumanonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.